Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus, tapuk kama perminggota di bagasan sadarion, jumolo mahita martangiang di bagasan rohat tabe, martangiang mahita. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 12. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi purbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Say pabotohonom mudo tuahu dalan hanguluan, gokdo las ni roha diadopan ni bohim. Akka hasudungan ni roha do di siamumu saleleng ni leleng na. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, namadok mauliate dohami tuho, ala dipapatarho dohot tuak kasi pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiroham, say payan madihami ro di pinoparnami barita na ulii, jala pararat may tu sa luhut bangso, asa bisar sodang ni hasangapon mi, dohot di akka na hudul di halomoan, dohot na ni lingguman ni hamatean. Marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Saya terpuji matuhata, napasai hondo sai, ditogi hon Yesusi, kita tuhuriai, naung dijakon debatata, kita on
jata nabang bonggong sasude niramutan ni tangan na dulu parhosape mololao tanai dan terbang so saut bei sai na tulus doni dona di saluhut manusia tangihon hamuma patik ni debata na dienet sian patik perjolo sahatu patik pasapuluhon patik perjolo ahu do jahuba di batam ninna de batata dang jadi marakup ahu bahenommu de batam patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tungga besi sobaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go seture dalan na ay hona uhum na dosogot akan na marsineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinauno mari maula hamuna sa silaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahuba de batamdoi dang jadi ho mangula ianggo dinasa dari manang anakmu pe manang berum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dinaunom ari do ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di hari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di perbadiai patik palimahon ikon pasangapon mu do nato rasmu asa martua ho jala liling mangolu di tano na nilehon ni Jahoba de batam diho patik paunopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiyahon unako olo makatidakon hata na setutu maralodon dongat jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia peugasan ni donganmu behado paddo ni debata taringo tupatik na sapului ondo ahu do Jahuba de batam ninna de batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosan ya mama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akan na sogo roha diau alai asido rohaku di akan na maribu-ribu akan na marholong ni roha diau naso mga laosi patiki ido sahatna atong mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon na hobar tu patik naing ali Tuhan debata say pergugoy mahami mangulahon na hobar tu patik mi amen marede hita Doro
Tato potima dosa tanagodangi tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asima roham di hami. Akan na mangarsak kun dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pilihan na mangulu jalan na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Sungunod do pakoholongi ni debata di portibion. Pola do anak nasesadai di lehon. Asa unang magoganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na saliling nileleng na di ibana. Hasangapon madidebata na di gijang. Amin. Marede mahita. Epistel di Mingguta sadarion iman nadienet sian Markus sada mamuka sian ayat 14 sahatu 20 laus tajahama marsikat soring. Alai dung dihurukon si Yohanes Roma Yesus tuluat Galilea majami tahun berita nauli ni debata. Ningado nunga dapotikina nunga songkok harajau ni debata paubahamu rohamuna
jala porsiai hamuma barita naulii. Dungi dinamardalani ibana di topi ni tao Galilea, di ida ma si Simon dohot si Andreas, dongan sa ama ni si Simon, na sumapak kon jalana tu tawi, ay pajala do nasida. Jadi didok Jesus matu nasida, ihuton hamu maahaw, bahenok kudo hamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalay, laos manghuton ibana. Jadi dumdumau otik di dalani siani, di ida masih Jakobus, anak ni si Zebedeus, do si Johannes, dongan nasa amai, di bagasan parau donang nasida, patru eturehon jalan nasida. Dungi manigor di jauh manasida, gabe ditadikon nasida ma aman nasida, si Zebedeus na diparawi rap dohot akka anak gajianna, laos rodo nasida mangihuton ibana. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Maredde mahita. Tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jahoba ido ama pergogo na suhatu dosan na tumapalangit do tano. Ahu porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian senton di perbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman selatus na mate terpajal do ibana di hao pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangolu dari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamun ni debata Jahoba amanaing pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsia ditondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sohora suda. Amen. Maredde hita. Manobusa, ibai
Damen ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti hati-hati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hata kamu akamang dohot akai nanami marado sudi hita na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Hatani debata nagabe barita nauli barita lasni roha di minggu patuluhon dung Epifanias dienet siap buku pada narubi sian buku ni panurirang zona bidu patuluhon dimulai sian ayat na parzulu sahat tu ayat na pasapuluhon. Zona tulu ayat sada sahat tu ayat na pasapuluhon. Songonoma hatana tangihok kamuma. Dungi Roma musehatani Jahoba tu si Jona padua halihot songonon. Borhat maho laho tuninipe hutana boloni jala tik-tik tu si titing si pabo kutuho. Jadi borhat masih Jona laho tuninipe hobar tuhata ni Jahoba alai hutana bolod do yang goninipe dijolo ni debata pertuluarian mardalan labasna. Dungi dipuka si Jona mamardalan di bagasan hutai persadarian. Jala martiting maibana madok 40 hari nari nama. Jadi marongrong ma ninipe. Jadi porsia ma aka jolmai isi ni ninipe di debata. Jala dititikon mandokon marpuasa sadari. Jala marulos hori nasida sian halak nama gudang rodi na metmet. Dungi sahat ma hatai tu raja ni Ninipe. Jadi hehe maibana sian habang sana jala diosari pakaianna hian sian dagingna jala martujukon hori ibana jala udul tu sirabut. Dungi disuruh rajaima martikting pabuahon tu bagasan Ninipe songonodo titing ni rajai dohot donganna akan nasangap nang jolma dohot pinahan tole lubu dohot biru-biru nang jadi maddai agiaha nang jadi manggagat aik pe nang jadi inumonna ikkon marulas hori jolma nang pinahan jala gogoan nabi jauh-jauh tu debata jala ganup jolma ikkon mulak siadalan dan naroi dohot sian hato doson naniulani tangan na sida ise ubotosa anggiat tung marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mulak ibana sian parpir ni rimasna asa unang mago hita. Jadi dung diida debata pabahenan nasida namulahi nasida siad dalan nasida akan naroi gabi di sol-sol debata marohana taringot tu hamaguan dan ilubahon na bahenon na hiyan tu nasida gabedang saut dibain ima sahat na akamang kainanami hita saluhut na ruas ni huria hakabipi bonang indah asongonita he doangan sahapor siaun narak marsaur di minggu ta sadarion di minggu na patuluhon di minggu Epifanias di minggu hapapatar ni asini roha dengan bahasa ni debata tu hita argado hita di debata olong dorohana sian na dibuka tanoon terlumobi tu zolma sahat tu hita sahat tu usung ni partibion
sahatu haroroni Kristus napa dua halihon dakya meret polong ni rohani debata tu hita dihaholongi asa unang mago disarihon asa mangulu dipaingot unang mago diajari asa marhabisukon nasian debata akamang akainang dakya masadi kasih Tuhan itu tidak pernah berhenti mengasihi kita bahkan dunia ini, karena memang konsep kasih Allah itu adalah untuk seluruh dunia ini. Tuhan menciptakan kita, Tuhan mengasihi kita agar kita hidup di dalam Dia. Asa mangulu dok, bahkan asa mangulu rodi saliling nililingna. Taulah dogano pari dosa, tetapi Tuhan tidak mengingat itu. Dia tidak memperbandingkan kesalahan kita seberat apapun, tetapi Dia mempertimbangkan bagaimana kita berubah untuk lebih baik, merasakan pembaharuan yang dari Tuhan. Sekali lagi, hanya satu tujuan Tuhan, asa mangulu doh, asa mangulu doh hita sudi. Aidang lo morohana mida hamatean ni parjahat, alai hamuba ni rohana ido asa mangulu. Ido didok di Hesekiel 30 ayat 10 sada. Aidakya lo morohani debata mida hamatean ni parjahat, alai tumagod do lo morohana mida hamubaon ni rohana asa mangulu unang mago ai rikok do hita di debata akamanga kainang siam mula ni zolmai tonggodang masari debata paingoton. Dia selalu mengingatkan, membimbing, mengajari nangpe kota kui do akamang akainang olo do debata manguhum, olo do debata manguhum mangalaluhon uhumna, bahkan didokro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton. Ketika Tuhan sudah melihat bagaimana klimaksnya orang-orang yang berdosa tidak bisa lagi diingatkan, alai daksude dipamate ikonadong do musia martubur zolmai paingot ma akamang akainang ayat nasumari daksude pangisi ni pertibion diripasod dewata alai ipilit dosada keluarga hasudungan ni rohana nyatong do merdosa si Noak tang do honot tanah somerdosa alai moti madosana alai pilihan di debata madabu tu ibana asa gabe marpino pare muse akamanga kainang boido debata langsung paingotot zolma dengan caranya sendiri. Boido tong debata paingoton zolma merhite na dipabakitna akan aposona ido bain na dong akka panurirang, ido bain na dong malim, ido bain na dong pangazari, ido bain na dong apostel di padan nai baru, ido bain na dong akka pertohonan na dileo debata tohonan na laho pasahaton hatani debata. Di Jeremia sada ayat 10 didok tu si Jeremia sadariod doh hupa bakit asabor hato lau paingoton bahkan maniapon alai tong didok pauliulihon siani berengota kamanga kainang konsep panguluhod dosa sitongna nangpe olo do debata paingoton olo do debata mamisang kamanga kainang molo pamiliton ni debata tuaka panurirang tuaka nanaeng do madongani debata pasahaton hatana tong do meragam dalam ni debata laho mamilit nasida Tuhan
memiliki punya cara tersendiri untuk memanggil jala mabohali akan aposona na tardok gabe panurirang, tardok gabe panguhum, tardok gabe malim, tardok gabe apostel, tardok aka pertohonan, tak sarupa pazuun ni, tak sarupa bobok ni di bait dewata. Yeremia bahkan Tuhan katakan sejak dari kandungan Tuhan sudah memilih. Alai di pada Narobi sian hazahaton nado dipilih debata si Saulus gabe Paulus. Sian hazahaton nado. Bahkan kurang dotok panurirang ipakke debata sian halayaonna. Alayanong ngotong ipakke debata. Akan aposona sian hasangaponna. Idu wen nahudok meragam cara ni debata. Lahu mamilit bahkan membekali akan naborhat nanaing paborhatonna laho mabaritahon barita nauli di padan narobi taida mahkamanga kainang godang naya kapanurirang akapanguhum ipabakit debata laho mangulahon siabuku nabadiai taida kamanga kainang torop nai na dikategorihon gabe nabi besar nabi kecil panguhum bahkan akar raja dalam ni debata pakaian ni debata laho pasahaton hatana di padan naik baru di 2 minggu na parpudion gabe camita dohot epistel nak kaninga kamanga kainang torang taingok nak kaning boha cara ni Tuhan Yesus laho mandodo si Simon do si Petrus ditiki majala deke nasida si Simon dohot si Andreas ditiki majala deke do nasida ipilit debata disoput debata idok gabe pajala solma di jamita na di hari minggui boha cara ni debata memilit si Filipus si Nathanael bahkan holan perjumpaan na perjolo pertemuan perdana Tuhan mengambil mereka menetapkan mereka gabe aka naposona dibekali debata aka naposona nangpe kodohonot tado akamang tang sesempurna pangulaon ni Tuhan Yesus pangulaon ni aka panurirangi dak songo sempurna ni pangulaon ni Yesus pangulaon ni aka apostel ai manuda do satokis si Jona adong do biar di rohana si Noak na sejak awal dipabahir debata tetapi Alkitab juga menceritakan ada sesuatu yang kurang berkenan karena dia tergoda atas minuman-minuman keras karena itu juga dibenci oleh Tuhan dohot ragam nyaka kelemahan-kelemahan namasa diaka panurirangi alai laos di bagasan hahurangan naido di bagasan hagaleon naido dipakai debata nasida ai di boto debatado dak songo di bana jolmai Tuhan Yesus tahu orang manusia apapun sebenarnya ya dia ditetapkan oleh Tuhan tidak sesempurna dia kalau taingot akamanga kainang cerita ni sisian ni Tuhan Yesus 12 Simon Petrus isuadaho do Tuhan Yesus mabir alamar daging jolma ibana. Dia juga takut mati. Dia juga takut dibicarakan, digosipkan oleh perempuan-perempuan ketika itu. Ilu ben nabarani madok takut adai. Itu adalah ketakutan manusia. Dia lebih takut kepada orang-orang yang mengelilingi dia daripada ketimbang takut akan Tuhan. Tetapi itu bukan akhir dari pelayanannya. Dipakai debatado ibana, dipakai Tuhan Yesus do ibana, bahkan dibohali gabi apostel dabalga lahu mabaritahon walaupun ending kehidupannya tidak seperti yang dia impikan. Si Judas Iskariot sasitonga na dipakai do pikiranna lahu mengakhiri nguluna alaman soli bana. Akamanga kainang malo masuk kita tutur pohon malo idok panurirang zona Peter taingot do edini sikola minggui si zona di bagasan butuhan ide keteluari
alaniaha, ada sikap dia, tingkah dia sebenarnya yang tidak terlalu diharapkan oleh Tuhan, sehingga dalam perjalanannya yang pertama kepada Ninive terjadi ombak yang besar, lalu dia dicampakkan ke laut. Tetapi Tuhan berkata lain, dia tidak mati, tetapi ikan yang besar, ikan nabalgai, mabodut di mana, atas kuasa Tuhan dia bisa hidup dalam perut ikan. Idobain nagabe di selsoli bana rohana, Tuhan menegur dia, aladang ipa mati. Tuhan paingoton ibana, aladang ibuat hosana. Idobain narok kikina rope, manol soli dirina. Idobain na gabe diperlengkapi debata, dipaingot, dipargogoi debata ibana. Turpukta sadarion di minggu patulu godong evivanyason boha habal gaun ulaun ni sijona dungolo ibana manol soli. Dungolo ibana paubaho dirina lam jonok tu debata. Gabelam dipabalga debata ibana. Ido baina disuruh ibana borhat tu luat tu huta Ninive luat nabalga. Naso apala mangulahon lomoni rohani debata abe. Dang mabiar besi jona. Allah ngalam apit di bagasan rohana. Molo debata marsuru. Dang adok si habiaran. Molo debata marsuru mangula ulaonna. Ikon ulahonon. Unang yalo. Unang isudati. Ay gumogol debata. Sian pangabat ni pertibion. Udang ulaonna paingoton halak da di Ninive yak kamangak kainang dalan ire batado tongi asa unang ileng sehon luat Ninive, asa unang gawe Sodom dohot Gomora. Na ileng sehon debata ala Sodom bena prosea. Ido bain na disuruh debata laho maho. Dungi Roma musehata ni Jehovah tu si Jona padua halihon songonon asa borhat laho tu Ninive na boloni paingoton manungguli asa mubar rohana sida pertuluarian merdalan didalani si Jona luat Ninive holan laho pasahaton hata ni debata holan laho paingoton nasida asa dipau berwana asa bertobat nasida jala dalan hataridani pertobatani na berjodoh di sonak kamangak kainang tolu hal siulah honon nasida ima merpuasa menahan diri mangorom diri dada holan mangam minum alai berpuasa mangorom diri laho unang mangulahon na Solomon ni rohani debata asa diulahon nasida sadari unang mardosa nasida sadari gabe marpuasa nasida diulahon nasida doi bakal lobi siania kamangak kainang ala nunga dirajumi gok-gok dosa nasida ido na dirokon na paduahon maruloson hori berkain kabung moledokon maruloson hori akamangak kainang molotaida akanamatean baik ama baik ina na sosaur matua dobe na posodo be sada na pataridahoni patadihoni bana sian na torop imay komartuzung ikon pea tuzung di simajujung na alani dodo ni si taonon harus mempergunakan kain kabung menandakan bahwa dia lagi berkabung. Ihalak batak akamangak kainang malam mertuzung saya rabu bandabal gadoi molo dipasahat tulangna tu sada ama nama balu tuzung simbol di dodo di sitaono doi molo dipasahat hula-hulana tu sada ina nama balu na pataridahon dong dok-dok ni sitaonon na doi
asa benar-benar meratapi ay molo martusung solma martusung ama nama balu dohotina nama balu saya rana subui be mereng pendengarannya juga seolah-olah tertutup itutupi ulos tujungi ala nido akamang molo samot tita mamereng nama sisongoni di ngoluta siganuvari holan salpus yanudean mana dotong tulang mana dotong hula-hula lau mabuka tuzung nih berena do boruna ise manghati mana dibuka laos dipersuapon ayat natio tusi mazuzung ni boruna do helana manang berena asamago ma akabeban asamago ma holsoni roha lausonido pataridahon di namarulos hori halak ninipe pataridahon bahwa mereka mempunyai beban yang begitu berat ala ni pangulaonna diulahod dui terlumubi raja imusedo manetikon jalan marga sian hal na dua enak kening nabatuluhon ima bertobat paubahod diri jala porsea tu debata ujungna dabok nama tasni rohan siat debata dang dilaluhod debata dang disiapod debata luat nini penabalgai alaniaha mereka mau mendengarkan nasihat Tuhan nasida olo manangihon mangulahon nasinuru ni debata pertanda bahwa mereka mau bertobat. Sonang rohani debata ala diului tekoranna. Sonang rohani debata tuhalak ninipe ala diulah hodo nabi nasahat ni debata marhite panurirang zona. Namar puasa nasida mangorom diri maruloson hori bertobat jala persea tu debata akhirnya keselamatan menjadi milik mereka. Tak songon Sodom dohot Gomora nasi ni luat Ninibe alaniaha mereka mau mendengarkan nasihat Tuhan alaniaha alaolo nasida porsea muse tu debata ido akamanga kainang naharga dapat tita siat debata aiganupari do memang sayolo hita salah bahkan olo do hita madok di tangyangta dosa na hututun dohot na sahututun dosa yang kusengaja atau yang tidak kusengaja kalau memang akamanga kainang olo do ta persiap po dirita gabe mardosa ala itu tu adong dosa na tiba-tiba tak ta persiap po kia dirita margabus salai dalam hitungan detik gabe margabus sita oleh karena sesuatu hal ala yarung do memang tu tahun narope ngai para di bana mardosa alaniaha ai bodoh solma merencanakan tahun depan kau kubunuinna satahun nai ulah hononna alai sonari nga mardosa ibana sudido dosa guardi saminggu nai ibana neng manako alai sadario direncanahon sabulan nai ibana neng mabunu alai sadario direncanahon dang diudah depe ulau ni nga mardosa ibana apa ya kamanga kainang aru uhum ni pertibiope pembunuhan berencana itu berlipat ganda hukumannya mau bunuh solma karena membela diri buido agak humurang agak ringan hukumannya alai mau didok pembunuhan berencana hukumannya nawaratan buidon sahat tuna hukuman mati itu benar hudok nak kening adong do memang sian nasoni sedenga jaga mardosa iba manang dakka pola ni parade alai boy mardosa ai horan manangi hojamita besi pala lo doita mardosa kamanga kainang ala sopasturo hatta ala solomoro hatta mida parjamitai sai disi hita alai gabe mardosa hita alai tutua kamang dosa si songoni pe diampuni debata do mololo hita mangorom diri olo merpuasa olo mertuzung maruloson hori jala manursoli akka dusata
Akamang akainang taktabo to memang adigaro azal ni portibion. Ala hatani debatado madohi. Taktabo to sadi hari manang sadi harina haroro ni Kristus padua halihon songon hataridani personi portibion. Alai sesudido hita saya madok ganuk masa lalu na bolon ganuk masa akan asohya masa ganuk masa banjir bandang doho tsunami doho pesawat madabu sedang dolau pikirata jangan-jangan sebentar lagi dunia ini akan berakhir. Sotung naneng sona ma portibion satau bolon tadupi koronaun sotuk salah hita kamang serong do nama maki mempergunakan ini untuk sebuah doktrin yang salah untuk mengatakan bahwa dunia ini akan berakhir, bahwa dunia ini akan berakhir, lalu dia akan menjual-jual itu untuk sebuah kepentingan dia. Tak tahu to memang sadi harina alai sai ragam dua kana masa datangnya kon di bagas tahunon salpu masuliak kena hasil di tahun 2020 kesulitan. Alaidah kita mengatur. Dangadong taparade dirita lahu mengadupi wabana asing. Dak yahya kita madok corona. Dak yahya pemangat madok pandemi Covid. Sotung do gabiadong musiak ka istilah na asing alai daw mai. Suatu ngadong do sesuatu nama wabah yang sudah dinamai oleh para ahli, tetapi kita tidak pernah mendengar, kita tidak pernah mengucapkan alai daw mai unang masai maidang lumur hatta masai alaya kamang akainang tong do pada paradio tadirita ngulu tahun dunia ini akan berakhir, dunia ini akan berakhir. Alani hatani dewata di bagasan sadarion di minggutta sadarion sian hukuni panurirang zonaun paingotok kita dakolan tu halak ninipe di paingot debata marhite panurirang zona sadarion harga hatani debata paingotok kita marhite jamita di bagasan sadarion na barzulu rimangi ma dirim rimangi pangalahom unang paksa ko dirim mangulahon na sasitonga takpalaolo ho mangulahon lapatan na kamang unang olo tarela tudongan naso pala pinaradihiat diri lau tusi jangan terpancing, jangan ikut-ikutan untuk melakukan suatu kesalahan yang berjamaah. Aido diulah halak ninipe jala memang olo do zolma songoni ala halak do naneng mangulahon sai di begi-begi usungan agabe tarela-hela ikut-ikutan nang iboto na niulana ala nido ben nahudo nakina parzolo rimangi diri rimangi pangalahot tabe sarupa do hita kamang akan ahya mangulahon hasalaan mangulahon dosa natape sipata marasing ragam ni akka hasalaoni sadarion hatani debata paingotok kita marpuasa maho orom madirim unang masa nau positu ho aido tong dido Tuhan Yesus itiki dipaingot sahala buru-buru pardosai pauba madirim unang ulahi mardosa unang rono posi molonung posita hilala satau bolon tau nok salpo ikotong mai razumata kamang si paingot ni debatado itu hita untuk tidak terlalu stuck di tengah-tengah perbuatan yang salah hehe siani ailo modo rohani debata molo tasol soli dirita tapauba dirita taingot debata tu sudiru nuaing hatani debataon
sar asa olo paubahod diri, asa olo mangingot debata ai di halasod debatado hamu baon ni rohata las dorohani debata mololo hita martangiang tangis merpuasa pasahaton saluhut nai pangulaut tanasalai jala posroham olo de debata manesa akadusam olo de debata paulakon holong ni rohana itu ho olo de debata mangaleksehon saluhutna naboy maneseha manusai ngulum asal ma orom madirim mangulahon ulaon nasotama jala akama ngakainang unang tapaksa dirita mardosa unang tapaksa dirita mangulahon ulaon nasotama apalagi dangadok pakorhon na tutong-atong nganing ngoluta unang sangalalu uhum ni debatatu hita alani tapaubama rohata ai di haholongi debatado hita amin martangiang mahita mauliati ali Tuhan dihatam nang sahat tuhami olong nai roham tuhami ali Tuhan ai itong-atongan ni pardalanan nami naguk dusaon sai marasini roha doho songon holong ni roham tupangisi ni luat ni nipe na lubuluni isuruh hodo na posom si zona bakat 2 hali laho paingoton nasida asa unang saya diulahi nasida ulaon nasotama di paingoton nasida asa marpuasa mangorom diri di paingoton nasida asa marhulosori martuzung berkain kabung hataridaan ni naolo nasida manol soli dirina jalalo marga di paingoto asaulo nasida paubaho dirina pangalahona jala porsia tuh ido nang tona na arga dapok nami di bagasan sadarion nian dakku boto hami manang sadi hari arone Kristus napa 2 halihon alai setong do di paingoto hami asa unang saimiak kami di bagasad dosa sodong do marsugut roajal li wartibion sodong do sa minggu nai hapedakku parade hami diri nami haporsion nami ngolu partodion nami lahu mangadupi alani Tuhan odan harga siluan harga dapok nami sian hatam di minggu nami sadarion olo mahami paubahon diri nami olo mahami lamjonok tuho ala memang dihahulungi hodo roha nizol manaolo paubahod dirina asa mangulu lomodur ham di pertobatan ni akazol mana mangulahod dosa asa mangulu ibana mauliate ma Tuhan diholong ni roham nasetoktong paingotok kami posma roha nami Tuhan margugo hami lahu madalani ari-ari ni ngulu nami tarlubo minyak karuas ni huriam margugo laho mangaluluyak kanarikot di ngulu pardagingon nang partodion nami terlumubi salhut na karuas ni huriam na mangadupi akaragam ni akahamaulon alani wabah pandemi COVID-19 sian sa totong dope masa di tongah-tongan ni luat nami bahkan di partibion bahkan ditikin aparpudio Tuhan saya hubigi hami barita lam saya dong martaba-taba karuas ni huriam na positif ona corona pasalanido Tuhan buat tami ma nalan memutus mata rantai penularan ni gabi hu baik kami para sorat di jabu akaruas ni huriam jala hu pasar tami permingguan marhiti rekaman ni utupon tu bagas ni sadok ruas ni huriam asana sina sida marsaur laho mamuji pasangapoko Allah ni saluhutna karuas ni huriam na terdampak virus corona secara positif upasahat tami ma nasida tuh sopola hugwari hami marsada-sada ale pos rohanami di botoho do saluhutna Tuhan upasahat tami ma nasida tuh homa nama dongani homa nama pergugui mengembalikan kekuatan imun nasida aido dalam nasida mangalos virusi asabui mago siat tonga-tonga di pamatang nasida
tung terganggu situ tu dona sida bahkan gawe bedang boy marsaur manang tui sepe aikon mengadupi menjalani isolasi baik di rumah sakit nang diaka natino Tuhan ni pamarenta nami daksoni di bagasnya sida alani posmar rohanami Tuhan sudi mahami martangiang tu nasida asaho mana mangula asaho mana mabolokon virus koronai sian pamatang niak karuas ni huriam zamot to manang nasoho na dope asa unang adong manang nasari hari be boy nasida terdampak alani virus koronai posmarohana mi Tuhan tu salhutna akaulaun ni huriam program ni huriam pe Tuhan mau terbatas pe bahkan ikom melalui ke pertemuan-pertemuan pembicaraan virtual bahkan permingguan nun posmarohana mi lewasom muma mardalan salhutna aka siulaun nami itong-atongan ni huriam pasahat tami ma salhutna kayanakon nami na seterus toktong dobe madohot ya ka parangajaran persikolahan marhite na marsikola di Jabu marhite program daring homa toktong na madongani pasu-pasu na ngaka guru na mangajari na sida asa unang moru aka persiajarion na yang dapat niya kayanakon nami di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin. Tajak pemahatan itu hata marede mahita sian buku ede nomor 455 mamuka sian ayat sada dohot udutna laos suhu mahita pasahaton pilihan natapapungu boy mata pasahat marhitiaka perhalado sian wekta ganuk boy tapasahat tu sekretariat ni huriata laos boy tapasahat marhite transfer tu rekening ni huriata marede mahita tunari kapabawahon nabinay ni Jesusi akadosa ni rohaku tung diburi Jesusi di nama Tuhan Yesus audohi nokop nai ala audo mate Yesus audiburi Jesusi magosong biru-biru na tardai partunada di use hodo damena di namar siulahau di nama Tuhan Yesus audohi nokop nai ala audo mate Yesus audo biri Yesusi datangnya koma peleata ale de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroron ni salhut silehol lehon na dinggan dohot nasa ulibasa nama uliutus hupasahat tami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho so jalo may gabi wap na husus di jelum pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami peleanon patibulhon harazaun muli tawatongan ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana nilehon mi odero di pamataku osadohot gogoki rodi saluhut artaku hupasahat itu ho naso usatoku do aliyama namin na di Banua Gijang saya pinarbadi ama kawarmo saya rumah harazaunmu saya saut malomoni roham di Banua tongaun songon na di Banua Gijang
Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu bangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata buhina tuho, jala dipasaurhon madamina tu todim. Amin. Selamat hari Minggu Madita saluhutna di pasu-pasu Tuhan tamahita.